Oke guys, selamat datang di channel Perahu Nelayan. Ini kami mancing selama 1 jam. Hasil kami ini guys. Ini lagi ikannya lagi belum makan, jadi si bocil masih makan. Sarapan dulu, sarapan pagi. Guys, umpannya guys, umpan. Ini hasil kami. Untuk sementara kami istirahat dulu karena ikan belum makan. Kami tunggu beberapa menit lagi biar dapat strike lebih banyak.